te faalaei oe i lau viiga ma loimata. Matala ou laugutu e tautau o lou suafa. Le Atua le foafoaga, le afi maamaai sai le amataga. Ia viia oe e lou paia e le gatia. O Iehova oe, o Iehova oe, o le Atua mamalu oe. O le sami loloto ma vai tetele e faalologo. O lou tagata ua ifo toele, ua gaogao ia soifua oe, Ieova le Tupu e faavavau. Ia soifua oe, ia soifua oe, Ieova le Tupu e faavavau. Ia soifua oe, oh, ia soifua oe, Ieova le Tupu e faavavau. Ia, e fiafia lava le agaga e toe faatalofa atu ma faafeiloai atu ia i lo outou paia ma lo outou malu i lenei aso gafua, le aso 23 nei o le masina o Setema i lona tausaga e 2019. Malo le soifua, faafeiloai atu ai ia i le suafa manumalo o Iesu Keriso ia i lenei itula o le afiafi i le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame Tauafiafi ma le Loa Bay. O a mai lou tauafiafi? Talosia ia o loo taufai tutusa i tatou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Talofa Mister Gago, malo le soifua i lenei itula o le afiafi. Ia talofa Fresh Murray, ia a faatalofa foi i le tatou atunuu o lo o mafuta mai. Ia o lena, o le agaga lena e tasi, ia po o a mai lou afiafi Ekalesia ia o manuia uma i tatou i le alofa o le Atua, e leai se isi o maua i le faafitauli, ia po o se aiga foi ua afea malaga maliu ma le oti, po o nisi foi o lo o maua i gasegase o lenei soifuaga. Ia talosia ia, a afai o na ua i ai se isi na o gasegase, ia pau lava le, le, le talosaga e tuutuu atu i ou tafa, ia o le vaai o le fomai, ia po o le tatalo foi i le Atua auala mai ai le faamalologa, nei aiga foi na ua afea malaga maliu ma le oti, faamaise faamalofana atu le Atua ia te outou. A po o a lava nisi o i ai ni faafitauli Mary, a lenei afiafi, ia moni tamai mea lava laiti, a ia o le tatalo ai le Atua ia e aumai le faamafanafana. E leai lava se tali o faafitauli, lea ua tatou vaai nei ona po ua le utuva ia le tele o faalavelave matuia i totonu lava ia o Samoa. A, lea ou te talanoa au ia o Samoa. E te le o talanoa atu o nisi atunuu, e moni lava o lo o matau i luga o televise, ia, ma ala televave fesootaiga faaneionapo, ia, ae pei o Samoa, ia, lea e tuu pea e nai auauna tofi a le Atua i luma o le Atua, ia, le tele o mau faafitauli i lenei vaitau, ua le utuva, fai o le kalepe fale, o le gaoi, o uiga leaga uma o lenei olaga se i tulou, ia, o lo o faia e nai teineiti talavou, ia, ma nai tinā i le sauaina, ia, e pei lava ona fai ai foi campaign a nisi o faalapotopotoga, ia, pei foi ona i ai le logo Puialii Youth, lea ou te faatali i lau tama o Nā Folasa po o le a le taimi e aumai ai ata, ia, ae na fai mai isi tama i le Aso Toonai e manao e kava lana campaign, ia, na ou faamalulu lava la, ia, o tatou e le faigaluega i le Aso Toonai, ae aumai ata. O ituaiga gaioiga ia o lo o manaomia, ia taulamua tupulaga talavou, i le auina atu o le feau taua, ia, ina ia fai ma faamanatu ia i latou o lo o fiafia pe faia lea soligatulafono o le gaoi tale pe fale ua le utuva ua kumu le faamasinoga mo uka e Tanumalala ia lenei vaitau. Ia, tatou tatalo i le Atua, ua na o Ia lava o le tali o nei faafitauli uma. Sa o le tulaga lea, ia o le tatalo ai le Atua. A, ia o le tatou lenei aso Mari ia mo le faafofoga foi le tatou atunuu ia mo lou silafia, ese le manaia o le tau i nei Samoa. Manaia sulu manaia le la i le taeao se oo mai lava i lenei taimi. Ai se taimi ona tua atu lea le tamaitai o Fresh Mari, ia aumai po o le a se tulaga i ai tatou tala i le tau i le aso. Ia ae pei o se otootoga lena o le tau, ia ma le fiafia o taifau nei fiafia. O fai taifau nei ua matua tou te faafofoga atu foi i ai, tou faafofoga mai Te lua oe. O le faifau a e sa ua ua toatele lava le au ke e ala ona fiafia faapea nai mea ola. A ia le au guguku foi ia se i tulou a o manatua e le isi tama na o le itumalo lea outou ke le taua le afioaga a. Tusa la na tipoki mai i Amerika. A ae sau tamaloa fai le tala i le latou nuu. O ia, ia lea ua litaea mai vaegaqau a le Malo tele o Amerika. A e le i taua la le Po o fea le vaega e sau ai. A. Ia, fealualuai lava laia o le miula lea, ma le le iloa e le nuu, ua tipoki mai ua overstay ma e i ai foi lana mea error na fai i o i California i le mea na nofo ai. Ae sau loa le tama moi lava la ua litaea mai le ame, sau toe foi mai le afioaga lea. Ae faalogo le tama lea, e i ai lona uso a fikafika o lea, alu ai le tama sue, la talanoa loa. Talanoa le afiafi na ma inuinu lava lafaga. Ia, fesili atu loa le tama, O fea la le vaega au a le Malo tele na i ai? Ae fai mai, ae fai mai le miula lea na tipoki mai, o le Navy. Ia, fai atu loa tala i si tama lea, o au la o le Army. A, ia, le i taua la e tama lea lana, le galuega na galue ai, ae fesili loa si tama i ai i le ula lea, manaia tele le vaega au na i ai, a, e unique foi lava latou galuega ma, o le a la lau galuega na fai ai i o i le, i le, i le, Ae fai mai tagata malo, you know, I was a helicopter driver. Misi lava ma le pilot. Ah. Ia, uso. O le mafuaaga la na uiga ni helicopter driver la ua fiafia ai nai mea ola e faafeiloai. Ioe. Ah. O le o o o o tulaga lea pei ona i ai le tau ia matou alii, o le matuai manaia e ui ina vevela. Ah, o le ao ia ou te le iloa faamatala le ituaiga vevela. Ah, a o le a o le po la, Ua i winter ka ilo ai nei falelauniu a a o ai a le ku lea a Tuamasaga ma Aana a ka se malulu o po. Tusa lei tatou malulu. E toʻulu ai aisa, e toʻulu ai aisa. Ia, ia, maka ona vaai i fafo foi lele po o taavale. A lea tau fai atu lau tala ke pei o le isi aliiga le faamatalaina foi o lana le avega o le taavale a lau tama. A pei la o le tala lea, a mo tagata foi. Helicopter driver. Ia, helicopter driver ma tama, se vaai lea i mamiliga mai ma le isi aliiga po. Ae le matala aia manatua e le iloa sisi pe iloa au taavale pe leai. Lea ua fai ala guguku nei. Guguku a me vaai e le suiga o lau kia ua kamoa kasi lua tolu. O omi mai vai ka ofi. Ua le oso le mea. E vai, o kasi a lua tolu o omi mai vai ka ofi. Ua le oso le mea. Omi mai ka ofi. Ae ala se tagata e fai makala e le o e le o ma pick up inga le pepelo le. Ma se pick up wale so la ko kasi lua tolu. A fa ma le kia. A ae o omi mai vai ka ofi. Wala ki le ma pea o se fulu kia. E whakatau atu tēnā atu tātou talo tau, talofa te Anafunga. Talofa lau afioga Fresh Murray and Fresh Ngango, malo lava tautua atunuu i lenei afiafi, malo le onosai alofa atu ia te oulua. Gafe Akalai, malo le soifua manuia i lenei foi aso fou. Brother Ngango and Sis Marietta, e pena foi pio le ala, tau afiafi manuia, faatalofa atu foi i le ai o Fugalaau Matala i le tautua a le tatou Lopei, malo lava ia le mafuta mai la le vaega lea o Fuga, ia pena foi Gafe Akalai ia ma Pio, le ala le mafuta mai la i Kalaisikehe. Ia, o lea foi ua mafuta mai Fono Faavae Magele. Malo lava le soifua, ia, manuia lenei afiafi ia i latou uma lea ua mafuta mai. Ia tatou talitalie faatasi, ia, po o a foi ni motugaafa o le a faapea ona tuuina atu aua lou nofo silafia, ia, o mea o lo o tupu i si o tatou atunuu. Aua e toatele o i latou lea e mafuta mai, ia, o nai tagata o si o tatou atunuu lea ua maumamao, ia, ma tapuaia faiva o Samoa ia manuia. A o le a tatou o i le tatou tala o le tau, pe a o silafia, tala o le tau o lo o lagolago malosi e le Skyview Villas ma le The Well Venue, ia, o le nofoaga ia e faapea ona galo ai uma faigata o lenei olaga. E le o se makalaula lea e fai atu. E tau loa le The Well Venue e ese lau faalogo sole. Tailo ia oe e ke pi a o au ia e faapena. O ananafi le Aso Toonai sa ou pasi atu ai i ina i le tatou Skyview Na e Villa. pasi e. Pasi ai, ou tilotilo atu ai, sole. Ese, e oo lava lou pasi atu i autafa o le auala. Magiti ou tino. Fometi ke lau faalogo. E foi le, wow, ka fia, e foi le, aemaise a outou i fia faaipoipo. Ese le manaia. Ma le vaega foi lea e fai honeymoon. Ese le manaia. O le place lava mo honeymoon ma mea foi poga. Ma anniversary. Anniversary, reunion, ia, pe na fia se whanau. Nofoaga lava foi lele, e pei foi lele private. E tusa e na o oulua, e po a Na o lua ma lua morisela. Na, na tonu a Ma le candle. lua kokoloa chocolate. Woohoo! Faakau mai. Ma le faguaiga. Ia, na pingi a lea o le gugu le isi a le isi ma, a, ma ai ai sukalaki. Sukalaki ma ulima, ia ma Ioe. ma fusifusi. Ia, Oka. so beautiful e, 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 le, Ma kilokilo mai lalo o moli o le kalafakai o Apia, man. Ia, ma e fai ai, vai Unbelievable. fetu, vai fetu, faapea, oh, vai look Vaai at the atu i stars. fetu o le lagi. Masina. E le mafai taulia lou alofa iā oe pei o fetu o le lagi, a. Pe oneone o matafaga Apelaamo mai. Pe o masina. Pe o masina. Hey! Ia, o le tulaga na e Mari, ia, i mafaufau ai ia oe i so aso. Ia, e le gata foi lea o vaega lea alu latou faafa, faalima. O e aso ai fai mai ai oe. So aso tele foi e fai i le The Well Venue. Ia, ko loa, e manatua le manaia foi romantic o le mea, aua e savali atu i luga. E manaia sikepu. Ua na oo i le Tele ao. fi savali ai la i luga. Sii oe, le manaomia foi savali oe, e sii oe e lau, e lau, Oh yeah? Le alii lea la lua faatasi, ia lau, lau pagipopo. Sii au ka malo i maso ka malo. Mo ke ngoa e sue atu le taavale vale mai lalo. Ae faafofoga mai o le tala lenei o le tau pei o le lagolago malosi o Skyview Villas ma le The Well Venue i Natiapata. Uiga le tau o aususua savili o le tuaoloa agai i le mataupolu o lo o ufitia ai pea Samoa. O fautuaga mo savili malolosi o lo o faamalosia pea mo vaega i Saute agai i Sasae ma nofoaga maualuluga o Samoa. Toe faafofoga mai o fautuaga mo savili malolosi o lo o faamalosia pea mo vaega i Saute agai i Sasae ma nofoaga maualuluga o Samoa. Mo Upolu i le po nei, vaega ma Atu atu i Sisifo, Falefa, Apia agai i Manono, e auaoa i nisi o taimi ma timu pupuu o le a taulu vavasolo ai, ma e faatautau savili o le tuaoloa. Mo Sasae, Saute i Sisifo, Aleipata, Safata, Siumu agai i Lefaga, e auaoa ma timu o le a taape solo ai, e feoloolo le mamafa faapea savili e malolosi o le tuaoloa. Mo Savaii, lea ua leai se faa-Samoa o Savaii, Districts East, North, Northeast, Salelologa to Saleaula. Tonight, cloudy periods with brief isolated showers and gusty southeast winds. Northwest, Avao, Asau, Falealupo, isolated showers, gusty winds at times. For south, Palauli, Lata to Neiafu, cloudy with scattered showers, possible moderate falls with strong southeast winds. Lona uiga, e taitala tusa le tala o le tau mo Tumua nei faapea Puleono. A, o lea ua aumai lapataiga, ia o savili malolosi, o savili foi e ona o le tuaoloa, fai lava sina malosi, ia o le faalogoina o le tuaoloa, le pei ona vaaia le toatele foi latou ua gasegase ai, a o le taugatetio na o mea ola se i tulou. A, e fai mai ai le talitonuga a nisi, ia ka iloa ai ia oe ia o au ia, o lau ia nga vaai ai i makou piko ua ua malolosi lava nai mea ola e oo i pusi o taifau o. Sao, e iloa ai taifau ia lea ua oo mai. Ua leva ua fiafia mai ua oo mai le vaega o la malolosi. Le iloa po o la e o agai i le au malolosi foi ia vaelua ia e malolosi i le tuaoloa. A, ua fefeoai ifo. E sao lelei tala na e ua taifau, ia e i taimi matua paie ia ma momoi. A pau nei o vaitaimi loa vaai atu ua oh foi e fiafia, tiaga le mea ai nei taifau, ia a la lava e malolosi ai o. Ia e ona o le natural lava le maua e latou o le malosi lea pei ona, a, pei ona, pei ona e faailoa, a, o le tau lea e malolosi ai taifau ma mea o pusi ma, ia ma mea o, e malolosi mai loa nai, nai, nai mea tuaolo se vangi foi faafofoga le tatou ma povi foi, a, manupapalagi, e kape loa e faalavelave, a. A, kusa e malolosi mai loa, e kusa e le malolosi i le koaoloa, o le koaoloa le fai mai le kaukauga e alu ai le solo, le solo malaga lea i le nuu tumau. Ae vaai le pepe agai mea, e oo i mamoe au ka whako mākou. O amataga vaaia ua pepe, a. I whai faalavelave mo e pele ma mae, ia, e faamaise atu ai foi le polokalame o le tauafiafi mo i latou o lo o ufitia le ao pogisa. Ae lea ou te vaai atu ia Pio Leala, fai mai, ou te le iloa po o oe le fai mai ai, fai mai ua amata ona tau taumafi, fai mai e faamanifi. Fai mai e faamanifi. Manifi lea? Ai o, ai o tala ia na fai atu i ugaalima ia o. Oh, ia, o ai na, o ai na fai mai? Pio. Pio. Pio, ia, e leai, o le, o le vaai atu foi lele. Ai, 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 o, ona o la e le o, e le i oo i ai. Oo i ai, E ala oo i ai. Tala atu foi lele. Ia ona o le taumafai foi lele ia, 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 o mea uma ia e faalogona i i, ia o i latou na o lo o sauni i latou a faaipoipoga, ia o tulaga na i environment, a fia manao le tagata e, e matua manaia lona aso, aemaise lava le itupa o outou. A, ia matagofie le aso, aemaise lava Ia ma le itupa foi o outou, ma le itupa tolu. E manatua le vaega ia, ia itupa tolu ma le itupa fa. E, e pei foi lele e tau environment, a aemaise lava a o le itupa lava lea a outou vaivai. Pei o le special lava lea o le aso lea a outou foi lele. Pe ave uma i le attention. Attention foi lele o ia lava e manao lava e toso, toso lona veli, ia ma ma alu foi lele ia e savali mai le ao foi lele. Woohoo! Manatua ai la le isi lugalii na, a le isi o le o le o le teine, a o le teine no ia Seni ma si ona tina e no ia e no ia Susana. O ke kiki la e le e le fai aso ona toalua. Susana, o Seni, o Susana mo matua se lo matua. Masani lava o o le tele lava o faaipoipoga e o ai. Pei e tau e tusa lea ia tausaga o Seni ua amata ona matua. Se mea o le 30, e le i faaipoipo lava. Taimi lava la e savali mai ai le teine foi lea ua taetae mai lona tamā foi lele ma lona tinā, e tu mai foi lele a fai mai e tagi ai lava le ia Sieni. Tagi ai lava matua Susana. I Susana. Te fai atu Sieni, a mea ke tagi ai. Tagi mai. O le a mea le tagi? A matua o faaipoipoga, a fai mai su, a fai mai si, a mai Susana. O le lava whakali i le taimi e ke savali mai ai faapelā. A, manao Susana e koe ia savali mai Sieni E alu e uu mai lima o Sieni. Ioe, savali mai faaipoipoga. O whaku ia o Sieni, ia lo makua se le pressure foi lele si keiki foi lele. O la le isi aso na ua ua uma faaipoipoga. Ia o lo le oti i maliu. O la o le maliu. O atu loa lea o le maliu, ia ae vaai atu ua koso mai loa le toeaina lea o ai le maliu, koso mai foi lele pea vele koso mai. Ua kei Susana lo matua le tagi o Sieni. Kua tagi au e Sieni mai. Wa wa Fio ka fio. Le le ua kei Susana pala mo o ia masani na tagi faaipoipoga. A le ua tagi ma susu ia Sieni le oki. O fai atu e Susana, o la ma se o kama, o la mo tagi ai. Fai mai, fai mai, fai oso mai Sieni la mai. O le la va whakani kei me koso mai oi whapera. E, lei mai sikole, mo kua, mo kua ika o Susana ke mi ngā. Fai mai, o le la va whakani kei koso mai. O manga, o le ko mai ka o Sieni e koso mai, se o whapera atu. Ala la, Kau kia. Kau kia. Anga o Susana ma kua ka le ulu ngofo. E le uma le le maliu le toe tautala Susana. O le o le ko fia kaukala Susana le ka o le le. O le mea le manga o le mai ka le manga o koso mai ia foi le le. O mafaufau e le savili nei kua oloa ia mākou ua sosoo a maliu. Oh. O manatua ai loa le oga o le ulugalii foi lele avatu le sii maliu lea na fai tua i Fagaloa. E leaga o le itumalo malosi, pei o i ina e foi lele e fiafia fai lauga i Nunuku ai. O atu loa le ulugalii ua fai le la sii foi na le sii alofa e tau ai foi ia si fafine lea. Ia, mea la lea leaga i mea o lauga a au, a. Aku le fafine, amata ia, amata ia la ua leva ona faatali matai. Mo pe maua ko 15 o matai e laina mai mea masani, ia. Faatalitali mai ni lafo ma mea faapena. Amata loa fai mai le tagata malo. Ae ou te le i muai saa le mauga nai Fagaloa, ua alai loa Fagaloa le ave le isi. E pe, pe, ia, fai atu le fafine, ia, ok, ok, faasolo, faasolo lau lauga. Ae faalogo le fafine, la foi koe, ae ou te le i muai soa le mauga nai Fagaloa, amata loa le fia pogogou matai, au tilotilo mai le tamaloa, po o le a le mea. Fai soo. Po o le a mauga le sui ai loa le laina o lana lauga, mea lea leaga ai le au. Ae leaga la, e le i atoa namba tamaloa e. Lea ua galo ai loa le laina lona lua. Fai mai loa tala le fafine, se kope ia. Ae fai mai tamaloa, ae ou te le i muai soa le, e le i uma atu fai mai tala le fafine, shh, e leai lava se isi mauga e soa ai saga soa Fagaloa ko ia. Ai au. E magogi le tou mauga alii. Ai, auoi, auoi. A lea Le itumalo malosi. Fe le, o le tupu mea i Fagaloa, a le latou e soa foi le latou mauga alii. O le Ua upu atu la faleguguku. Ah. Au te le soaina le mauga i Fagaloa. Ia na tulaga ke pei foi lisi lisi foi la fai lisi alii nga lauga lau fai mai. O le le manu sa lele, o le manu sa lele, ona lele lea o le manu. Ua galo, ua pa galo ke le isi. O le manu sa lele. O le oki. O le oki. Le le lauga, o ai pai o le manu sa lele. Au ku a oso kwa le oso mai le isi malo nga ua ika mai. Sali, o le manu sa kuku a kuku a lele. Mo le ilo pe fa pe no ka uma le. Ah. Ala maka. Oso. Ala tatou, ala tatou sa tatou break. Ia e. Sa tatou break. Faatalofa atu i latou na o lo o mafuta mai, foi mai. Ia, faatalofa atu i le tamaitai o Fresh Murray i ne tatou Ia la le. Pei o le ala lea fai mai e oo ai lava e i o, i o le, a, se oo i ai, ua leva ona fai atu e oo i ai. A, Alisa Akai, talofa lava, a, ia, mai talofa lava, tausala la lelei e, kuu ka ika i lalo, ma lou soatau gago seki i le matagofie o le iila o le moon, ae sao lava le moe pilima lava ua leva, malo le sua, alofa atu mo oulua, ioe, povi vaetolu, mai Aana. Ua le whaia ma koe kumalo ali. Ia, la tā o le tātou. Ioe. Ia, ia ona foi mai, ia ona e matua o ni ngalo e toe tātou news, ia le lafoga na te tamaitai o Fresh Murray. Pera foi tātou tali taaloga ma le susuga ia Iulai Gale. Ia, ma le faatalofa atu foi nei tātou company. As whānau, Foi mai, ia avatu faamanuiaga. Taimi lava lenei o tuu mai, ia o igoa, ia ma tausaga o i latou o aiga pele, ia o faamanatuina aso soifua ma aso fanau i le aso lenei 23 o Setema, tuuina mai, foi mai ia faamanuiaga soifua ma aso fanau, ia aemaise ia o anniversaries foi, ia ma latou ai a tatou polokalame i tatou tala i taaloga ma tatou tala mai Samoa au nei misia. Na aua ne galo atu ai ia e pei ona i ai le tatou The Well Venue ma se tatou Skyview Villa na sa lagolagomai malosi tatou tala tau. Ia faaaoga le auaunaga lena a le tatou Skyview Villas ma le Well Venue pe a fai atu fuafua e te malaga mai Samoa. Kia galo ia ke a. O le pese lea na tatalaina ai le ta polokalame i le po nei. O le pese a le aufaipese o faaigoaina Penny Eli Worship Team mai i i Amerika Samoa. Ah. E le matagofie o le igoa o le pese, tatala le lagi. Ah. Talosia ia ia matala uma le lagi iā tatou. Aua ne i ai se isi e matala i na o se oli. Ioe. Aua ne, aua na o tatou tatalo. Tatou te tausili o uma le lagi. Ia, pei o le tatalo a tatou le masani fai mai. Ia te talai puna vai fai mai ia, e o faamanuiaga. Ah, pe a tatalo foi le faamanuiaga e sasaa mai. Mai ia tatala. Tatala. Sasaa mai au faamanuiaga. Ah. Aua le le malemo ai faamanuiaga. Ioe, aua te tena faapena. A pa mea tatala mai faamanuiaga foi lele e ala i le agaga paia. Ah, Ioe. Ia ma ma faamanuiaga foi lele faaleagaga. Ah, o te nei, ia le tatou sa pese, foi mai. Don't go away. Aua te Aua, aua. Ah. I see you, Ryan. And King, you was right. We just getting started. Yeah, man. DJ Crazy. Darling, oh, oh. DJ Crazy. Darling, not really your love. DJ Crazy. Feiloai atu ai, ia, i lo outou paia ma lo outou malu, ia le tatou pakalame lenei masani, ia, o le tauafiafi ma le loa bei. Ia, e toe faatalofa atu ai ia i latou o na o faatoa mafuta mai, ia, i le tatou pakalame lenei. Ia, o le agaga lava ia, ia, maua le fiafia, faagalugalu ai faigata, afai ua tele le mau faalavelave, ia, ua felavasa'i lou mafaufau, ia, aua ne i e mamafa tele i lou mafaufau, ia, ae mafuta mai le tatou pakalame nei i aso faisoo, ia, e faamama ai le avega o lou e fealuai ma oe. A, ia, a o faamanuiaga nei o nisi nei o tatou aso fanau ma aso soifua lea ua taunuu mai, Faamanuia atu le atoaga 17 tausaga ia o le tamaitai ia Fiona Leatupue o Tufulele ma Utoalii ia ma Aukilani Niu Sila. Faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai e oe Fiona ia ona aulia le atoaga lenei o lou 17 tausaga. Le tatalo i le Atua ia saga faamanuia le Atua ia te oe, faia oe ma ana mea faigaluega ia aua le tautuaina o si ou aiga o nai ou matua ia Caroline ia ma Kasiano Leaupepe ia aemaise o si ou aiga atoa. Happy birthday Fiona, ia, ae le gata i lea, le tuagane ia Keta Rona, sa lavea i na i Leone Amerika Samoa, faamanatuina i le aso lona 38 tausaga. Happy birthday brother, alofagia e le Atua, fo, saga foai atu pea nisi tausaga se tele aua lava le taleni musika o lo o e feai ai le tautuaina o le Ekalesia aemaise o le afioaga ma le aiga. Happy birthday Rona, ia, Ma i latou uma lava o lo o faamanatuina o latou aso soifua i le aso 23 nei o le masina o Setema 2019. Faamanuia tele le Atua ia, ia te outou ia, i tausaga o lo o faaopoopo i o outou soifua. Ia, manatua o le tatou faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau o lo o lagolago malosi e le tatou kamupani agalelei a le Freight Plus mo sousou manaoga tau faamomoli mai ina i Niu Sila aemaise Ausetalia. Faafesootai ia le Freight Plus i lana Facebook page o lo o i ai uma faamatalaga i luga ia o le tatou itulau na ia o lo o i Vailoa Faleata. E le mafai ona e misia. Faatalofa atu ai i le faletua ia Tuiloma Ramona aemaise o le afioga ia Faumui Wayne Fong. Malo lava le tauatai i lenei itula o le afiafi. Malo, ia, a lena, o le tulaga lea i tatou Freight Plus, o latou ia o lo o lagolago malosi, e manatua ua oo ia i le latou warehouse, ia fai lava sina tele o le warehouse, ia e mafai ona afe i tua ina piki au faamomoli i pau oloa foi, Aua te popole e matua tele le warehouse e teu ai ou oloa. Ia aemaise lava vaitaimi nei o le Kerisimasi, ia faasolosolo atu i le tatou lotu tamaiti. So se taimi lava, manatua le tautua lena a le tatou Free Plus, e i ai le latou lala lena i Papatoetoe, fesagai tonu lava ma le tatou Club Orator, le 1 bar 14 i na i East Tamaki Hunters Corner. A 1 bar 14 ia i na Hunters Corner, ia na susu ia i na fesootai le susuga nei Robert Jones Siu, ia o ia na fesootai ai. Faatalofa atu foi. Ma nisi mea atu e faamanatu atu e pei ona faamanatu mai pea e le afioga i le sui usufono. Afai o na e tufuafua e te malaga mai nei, i nei i taimi nei o tafaoga, taumafai foi le taunuu mai loa alu lesitala, lesitala loa le palota. Po o fea le, po o fea le itumalo e te fia palota ai, lesitala loa i le taimi lea e te afio mai ai, susu mai ai. Ia ona e toe foi atu loa la ia lea, ia ona e toe sau ai la ia lea e te palota i le taimi e toe foi mai ai. Pei o le tulaga la le faamanatu mai e le afioga i le sui usufono. Manaia tele. O le faamanatu lea, o i e iloa ai o oe o le tagata Samoa moni, faaali lou aiatatau aua maumau lau, lau palota. 2021 e le o toe umi, ia, toe lua lava tausaga atoatoa, ia ona tatou oo foi lea faiga filifiliga a le tatou atunuu. Ia, o te mea ka masala ta ta se pese ia mo le tatou mo latou me faamanatu le latou aso soifua. Ia, e le gata foi nei tamaiti, manuia lava tou aso whanau. Kids! Kids and adults and teenagers. Yeah. People of all ages. Nei tinā ma tamā matutua, manuia tele o tou aso soifua, mo le maua ia nisi o faasalalauga o aso soifua ma aso whanau e mai nai a tātou paaga, ia o le agaga lava lena o polokalame e le mafai ona tuua le faamanuiaga e avatu pea ona e tāua o outou aso soifua. A toe le toe faatalofa atu i latou le mafuta mai i Filipo Leolai, e pēnā foi ia Faatoa la Filipo. Sa Saio Sila, lea faapena foi Alisa Akai, ia a lea masalo ua mafai le gata ai lau faatalofa i latou. O le gata ia Alisa. O ia, le la amata mai loa ia ia Saio Sila, malo lava ua amata galuega, faafetai lau i lau faigaluega se kama o Saio. Filipo. Hi Filipo. Mai talofa Marietta. Hi Saio. Io Alisa Akai fai mai pei lava o le mauga lena na soa pau pau le sami, fiu e sue. Ae maua ane o lo o lavea i upega i ngā tai o Samatau. Manuia polokalame, alofa atu. Nā foi Alisa. Mamao le mea kafekafea i le mau. Ia, nā faatalofa te tamaitai o Alisa ia Lipo. Filipo Lewai, malo le tautua ia te Ulufi, Ava ma KP, ma le Princesse ia Marietta. Oh, ia. Saio Sila teine mataine a matama alo leo malie malu pea pese. Faafetai lava. Faafetai Saio. Fai mai Filipo Leolai, fai mai ma le princesse. Fa ko first marry ni fa princesse mai oi. Ah, ma ma amo ia o ia tele ingoa fa ingoa ai oi to tele. Ah, o ia o princesse mai. Ia o le Se sa o le fale ku vinga le pekere. Ora ko, ora ko o ngofo kua. Ia ae mafetai lava mo le faaeaea, ia le gata foi lea, ia o le mafuta mai i le tatou programe, ia ae ia masalo lea lava e fiafia Filipo i lana lona soifua le faatoa uma le vaiaso lea ua atu nei. Ah, le aso lui, o a mea Filipo sa fai? Mautinoa Filipo na feula lana keke i lalo o le masina, le uiga la o tala feula i fafo, a o lo saofai ai lana princesse. Oi, ua faapea au ia e le isi princesse a Filipo. Ai, me la ngai le o oi lau suesue. Filipo, mautinoa lana faafesagai ma lana princesse ae feula lana keke, ma ai toalua le la sukalaki. Ala. Manatua ia, e ui lava ina mea o aso soifua, e tatau lava ona tatou fiafia foi lele, ia, aua ne i faapea foi pe. Be thankful. Mea sili ua i ai le tausaga faaopoopo o lou soifua. E le o mea alofa, a o le ola. Mea taua. Aua te mafaufau foi lele pe e le lava pe e, pe ua sau lava le matua latou. O le isi fai mai, le lava ola. Kele loa ia oki ma saofai ma faaipoipoga, te i a le ua le lava fua ola pe saga ola. E le o sau ola, o le ola a le Atua. Fiafia, fiafia, e fai mea uma ma le fiafia. Tusa pe maua pe le maua, e pau lava le mea ia. Faafetai i le Atua. Maua lelei, a leai, I mea ua foai. Ioe, ae aua tatou te, e pau lava le mea lea o lo o oo loa i ai i o, a, le faalavelave lea e fai, pau lava le mea e tilotilo mai le aiga o la e te i ai, a, O lau alu e attend. O le a se mea o e maua, ia pau lava na o mea o maua. A manatua foi faalavelave i le taimi nei, e te alu atu ma tamai mea ae te sau ma lou oga. Oi, oi. A, o le tele na faalavelave. O le a lava le mea o i ai, Na o Samoa e maua ai koe i ngā mea ngā, e te ala atu ma le tamai tupe, ae te sau a le kumu lau piki apo i pusa apa me i ko. Aua la ia ke ko mumu, a, fai fiafia, fai fiafia faalavelave, ma e mautinoa lava, e pepelo a lea kala fai mai mo ke le o mai e aumai ni lo e avatu ni lo koe aumai ni lo. Ia a leai o le mea nga la e o e fai, avatu lo ae aumai o ngā lo. Ia oi. Mea na e o le o te o talanoa atu foi e tatou le o tapese. A o le tulaga tonu lava lena ua i ai au ia, afai o faalavelave faa-Samoa i le taimi nei, fai, faatino pea le tatou aganuu, a, e pei ona masani ai. Aua tatou te faapea. Ma le ua kipi i lalo numera o pusa apa, ua faigofie lava. Taugofie pusa apa ma pusa pisupo, tai 12 i le pusa. Pe na fai atunuu i fafo, manatua atunuu i fafo lo amata ona tau pe ua tau alu foi lele faafaigofie. Ua mamataga o atu le aiga foi lele ma le sii. Ia a fai mai, ia ko pasese lea, ko pasese mai le tupe lea na avatu. Ia e le iloa e le aiga pe la faapefea ona fai mai, ia toe faafoi atu. Ia ona o lea o le aiga la na sii mai ma leai se mea. Ae tatau ona tapenapena pea tatou palapala malo e i ai ma pisupo, pusa moa, ia ma se meaai taumafa. E ave pea i ai se i tau ane tau ane ai. E o foi latou ia faasoa, fea mai kou pisupo alii, fea o te maliu e si si tulafale lale. Manaia foi. Tulafale lale laga inu ma ai ia ae le e aumai mea le lafa. Aemaise a tatou ia mo, o le isi foi mea alii Murray, o tatou faifeau, a, e, lea sa inu ma, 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 ma tausami le manuia, a, ae oo i le taimi e failoga maliu ae tago faa... Fai mai, Ting! Ting! Faasilasila atu ma le agaga faaaloalo le maliu filemu o le susuga ia Pai, Ia, ua leva ona foai lona ola e auauna ai le Atua, alu ai faasilasilaga e oo i le mea mulimuli. Faamolemole aiga ma uo ma e masani, taofi le Malo e faatofamamao. Ae fai lai kemiga le au sua pusa apa ma le au sula koga. A o le leva ona na inu nei ia faifeau foi i pusa pisupo ia ma pusa moa foi ia ma keukusi o ia koga kekele. Ona o le tatou atunuu a i ngā tausi feagaiga, malo lava a. Ae soia ia tatou mumui. A mananao a le aiga o le faafeagaiga e faatofamamao, o le manaia ia na le o ai inu ki ma aumai nai teutusi nai isi faifeau o lo o auai. O le faiga lena e tatau ona fai ai tatou maliu. Aua ne i i ai le au malolo vale ma. Ua ou te iloa oe, o isi oki loto mai tauga. A faapea la e kuka e tagata i oku faifeau, o loto fa aku ia. Na maua e le isi matou oki na via sue ifo vaemoa la ua tanu i lalo o lapisi. A, lapisi foi na e se i tulou a, a la e tanu ai vaemoa. Ave fale. Ioe, ave fale. O faifeau. O faifeau. Tusa la suesue e le isi, sao e, sao e kala lo matua kau aso kou nuu faiga lea. E le isi matou kau aso. Leai, ke le iloa, i maka au ko le pito nuu fai mai. E pupula mai au maka e lue ke le alu. A o au. Io pupula atu outou leai ma i. Io pupula atu outou leai ma i. Ia, o le tulaga lea e i ai le faa-Samoa, e tatau lava ona i ai ni nai pisupo, pusamoa, ia gata foi lea o le taumafa po o le ti, ia ave ma aiga e sii atu. Ia, aua e, o le toatele o aiga e omai, ia a le avatua mea na, ia toe faafoi mai lava le seleni, ia ona o lea fai mai, e oki lava le mea. Ae manaia le, aua e le mafai ona le talanoa ai. Ia ke alofa ai la i le na maliu o le a talanoa ai nei tagata, fai mai, e leai ni mea na aumaia. E le, se vaai ai. E vai mea ai, aua o le mea la e muamua talanoa e vai mea ai. Kale moa, supo moa, falai moa, ua moa uma. Ia o le mea la mafai o le mea taugofie. So ia ia tatou te faitio ai. Ae tatau lava ona fai, tatau lava ona fai leaga e, ia, e, o tala, ia, e, e mo'i lava i le mativa ma le vaivai, ia, e tatau lava ona fai pea faatino pea tulaga i le faa-Samoa. A, o le taimi lea, tatau ona tatou pese. Le pese le ta atu ma latou uma lava na faamanatuina latou aso soifua le so. Manuia tele tou aso soifua, pēlā foi ma tamaiti. Manuia tele whanau kids! Happy birthday! Happy birthday! Foi mai e faafofoga lau tamaitai o Mari, faatalofa atu nei tatou kamupani pisinisi, e le gata i lea, ia, so, so, aua ne i rese, tatou news mai Samoa, oh, ka oka le tele o news. Le so faaemo ifo a te tele o te ua osi faaemo, ko faaemo ifo au news ngali. Vai, o kako news, ia, o nisi o news, ia, totolo le aualii lea i uta i Tanimalala e Talavou. Le ga o Francisco iga saiga i o i loku pa, ae faaola ga ako lai tonu le tupe, 20 tupu afe a. Faafofoga mai e tatou tala mai Samoa e le gata i lea, ia, o nisi o tala mai le faamasinoga, ia, e i ai le aualii foi ia lea na faaolima i le alii lea na tuuaia i le faamalosi o lona afafine fai. Faafofoga mai i ai i le update. Ia, ae le gata i lea, ia, o nisi o policies ua leva, a o lea ua faamalosia e le Matagaluega o Aoga, ia e le mafai ai ona toe faigaluega faatasi ni ulugalii, tusa pe te lua faapouliuli se i tulou, ia pe in a relationship, ia aemaise o tagata e aiga, ia lea ua faamalosia, ia oo atu ia Tesema, ia ua faia le faaiuga po o ai e nofo a o ai e resign. A. Ia, ma le, ma le faamanatu, ia, o le vaiaso lenei o le vaiaso lea la a patipatia ai ma faamanatuina e ui ina faanoanoa ma le loimata maligi, ia, ae le mafai ona tuua ai le aiga o Taufua, ia, le latou reunion, ia, le avatu ai le, le tatou Tala Mai Samoa, le talaina le Aso Toonai, ia, ma toe faamanatu atu ai foi, ia, tapenaga aua, ia, le faamanatuina 10 tausaga talu ona fano soifua o tagata i si o tatou atunuu, ia, i le mala faalenatura o tsunami. Ae le gata i lea, ia, lea, o le tatou tala i taaloga, ia, po o le a se tulaga i tatou taaloga Ioe. World Cup. Taeao, taeao, lea la tatou tatala, I mean, tatou taalo ai le uluai taaloga ma Lusia. Ah, ia, lea la faatali tatou tala taaloga ma le susuga ia Iulai Gale, ia, pe a uma le tatou break lea. O le pese la atu, ia, mo latou uma la faamanatuina latou soifua. Malaga atu foi lea, latou ia mafuta ma le taimi nei. Fai mai ia Filipo Lalai, ah, talofa Marietta, faafa, faatalofa mai. Ia, fai. Tai lava Filipo Lalai. Tai Lipo! Ou te iloa ana ua tu faatasi vaa ua ua pa le tuuga i le taimi nei. Ana faapea ua tusa taumua vaa ua pa le tuuga, lea ua pa le fana, lea ua pa le fana, lea ua muamua, lea ua alu le tuuga i le taimi nei. Vao o le a sau silasila i le tuuga i le taimi nei? E le koe maua kolokolo ka mauli Le lagunga le kolokolo i kaua kingi go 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 go. E opo se lo'u loto e le talitonu lau faalogo Faalogo e tala i le ea o lau fua lea ua faalealea Sa mai sa le lologa i le motu tele o Salafai Sole te toatasi e matautia o mea ua fai Ko tolotolo o ta mauli Finau pea i luma aua e te solomuli Fai malu o fai vai le i taitai Tapuaia uma lava oe Salafai. Pao le fana i le sisiga fua talu ai e mua mai Toe faalua i le teuila e le mamai tama o Salafai Leitio foi pauli faatusa lou vaa i le pulufana E pei o le emo o le mata le saoasaoa o si ou vaa Ko tolotolo o ta mauli Finau pea i luma aua e te solomuli Fai malu o fai vai le i taitai Tapuaia uma lava oe Salafai. Tutu i la mamanu a ua e laki i si au fua O le ofu lea na ou ofu atu ai O te le masani ai O ou masani lava aku i lau vaalele sa faapelepele Lea ua ou faatali atu i le 5 kilomita e fai au paku Ko tolotolo o ta mauli Finau pea i luma aua e te solomuli Fai malu o fai vai le i taitai Tapuaia uma lava oe Salafai. Uso e toe sauni e faafouina o lou malosi Faamoemoe i le Alii e te lagonaina ai le olioli Alo e fai ou faiva o le a o nofo ma tapuai Vaai vaana e tai lima tālā lona tau aua ne i toe au Ko tolotolo o ta mauli Finau pea i luma aua e te solomuli Fai malu o fai vai le i taitai Tapuaʻia uma lava ʻoe Salafai. Ko tolotolo o ta mauli. Finau pea i luma aua e te solomuli. Fai malu o fai vai le taitai. Tapuaʻia uma lava ʻoe Salafai. Le koe maua kolokolo ka mauli. Le lagunga le kolokolo ka ua kingi go. Go, go, go. I can do it all. Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu i lenei itula o le afiafi, ia, i le tatou polokalame nei o le tauafiafi malolo pea lea ua maua le fesootaiga, ia, ma le susuga ia Iulaigale o le sui o le tatou alaleo ma le alaata, ia, mo se faaopoopoga o tatou tala i taaloga. Talofa Iulai, ma, malo lava le tauatai i lenei itula o le afiafi. A se alofa talofa mai, malo foi ia le onosai, faamalo i le lua sa seelua ma le afioga ia Fuiavailili, Ia, malo lava le tautua ia i tiute ma faiva o lenei foi aso, ia aemaise lava ia o le tautuaina o nai a tatou uo ma paaga uma, ia o lo o fiafia pea i le auaunaga ia a le Loa Pei, ia e le gata i le TV Talalasi, ia o le Radio Talaave ia i so o se taimi o le aso. Faatalofa atu, ia ma ofo alofa atu ia te outou uma lava. Ae o le maia, o le tatou tala nei taaloga mo le amataga o lenei foi vaiaso. Tomua atu e tatou tala, o le au lenei o le Manu Samoa lea ua faatulaga mai mo lana uluai taaloga o le tauvaga o le ipu o le lalolagi, lea o le a iloilo ai ma Niusia i le kuata e tea i le 11 taimi Samoa i le afiafi a taeao i le malae o le Kumakata Rugby Stadium i totonu o Iapani. O le tatou prop numera 1 o Logovii Mulipola, o le huka o Motu Matuu, Numera 3 o Michael Alaalatoa, loka numera 4 Teofilo Paulo, loka numera 5 o Kane Leaupepe, o le tatou flanker numera 6 o Chris Bui, o le kapeteni foi lea, flanker numera 7 o TJ Ioane, numera 8 Afaesetiti Amosa, halfback o Dwayne Polasa Ivao, first five-eight o Tusi Atapisi, wingi numera 11 o Ed Fino, Second five-eight o Raymond Lilo, centre suipota o Alapati Leiua, le wingi numera 14 o Asi Tuala ma le fulupeki o Tim Nanai Williams. Ae le nofoa o le aufaleoleo numera 16 o Ray Niuia, 17 o Paul Alo Emile, numera 18 o Jordan Lay, numera 19 o Senio Toleafoa, 20 Josh Taiwan, 21 Velani Matavao, 22 AJ Alatimu ma le 23 o Henry Taefu. O le faaiuga lenei o nisi o taaloga a le ipu lalolagi ua maea i le Pool A, na feiloai ai Iapani ma Rusia, le iuga o lea taaloga, Iapani e 30, Rusia e 10. Aielani na taaalo ma Sikotilani, na manumalo ai Aielani ai e 27 i le na o le 3 a Sikotilani. Le Pool B, Niu Sila, 23, Aferika i Saute e 13. Italia na matua sasa faamoamoa Namibia i ai e 47 i le 22. Le Pool C, Falani na taaalo ma Argentina, le iuga o lea taaloga manumalo Falani 23 i le 21 a Argentina. Ae i le taaloga a Enelani ma Toga, ia na matua olo pala ai Enelani Toga i ai e 35 i le 3 a Toga. Ae i le Pool D, Ausetalia lea na iloilo ma le au Fiti, le iuga o lea taaloga na manumalo ai Ausetalia i ai le 39 i le 21. Nisi o tatou tala, ua toe sola ai nei le au lakapi taitoafitu o le Frankie's Tamauli mai le afioaga o Salelologa i le motu tele i Salafai ma le ipu o le siampini o le taamilosaga taitoafitu o le Blue Sky National Sevens, lea sa faatautai ai i le faaiuga o le vaiaso. Na faatoilalo e Frankie's Tamauli le au o le pepa tasi ai e 31 na o le fitu. Mai vae uma o le taamilosaga lenei 2019, e ala uli lakapi na suipi ai lava le au o le Tamauli, ma ua faatulaga mai ai nei o le lua ai lenei o tausaga sosoo o manumalo pea le Tamauli i le taamilosaga lenei i totonu o le atunuu. Ae i le maea ai o le vae faaiu o le taamilosaga taitoafitu o le uli lakapi a le atunuu le Blue Sky National Sevens i le faaiuga o le vaiaso, ua faalauiloa mai ai nei e le Pulega o le Au Taitoafitu Faava-o-Malo a le atunuu, le Manu Samoa Sevens, nisi o i latou o le a saili ai pe po o trials, se au taitoafitu malosi a Samoa mo taamilosaga taitoafitu o le lalolagi, le IRB International Sevens, lea e toe amataina i le masina o Novema o le tausaga nei 2019. O le lisi la lenei o i latou ua filifilia mai le kalapu o Frankie's Tamauli, Tipa Faapeti, Uaina Sione, Pesamino Iakopo, ma Kirisimasi Savaii Maea. Le Pila Maroons o Ivana Eli. Pepa tasi, o Iapeta Purcell Fale, ma Faletoa Ena. I le au Falealili Barbarians o Jimmy Tupe, Tino Ioane ma Mauga i Amanu. Ae i le au o le afioaga o Saasaai, o Asovale Taua, Naturo Ugasa, ma le au o le Pentagon Chief o Taunuu Niuniu Vaea, Tuna Tuitama ma le alii o John Vaili. Ma le a faataunuuina i le aso 23 ma le 24 o Setema 2019, le sailiga o se au o le atunuu taitoafitu, ia i le malae taalo i luga i le kapia o le HPU i Tuanai Mato. O iuga nei o nisi o taaloga o le faamasani soka o lo o faatautaia e le Faalapotopotoga Soka a le atunuu, le Football Federation Samoa, i le itupa o tamaitai, lea foi sa faataunuuina i le faaiuga o le vaiaso. I le au o Vaigasatai na feiloai ma Sogi i le iuga o lea taaloga Vaigasatai e tolu, Sogi e na o le tasi. Iwi na matuā sasa faamuamua Togafuafua i ai e 15 i le leai a Togafuafua. Faatoia United 13 le pea e le i taau ai. Ae i le vaega o alii, Togafuafua na tutusa ma la taaloga ma Vaipuna e leai ni ai. Ae i le taaloga a le Moaula ma Vaiteleuta na manumalo ai Moaula e 2 i le 1 a Vaiteleuta. Kiwi e tolu, mai Vasetai e le i taau ai. Lupe le soaga e fa, Vaiusu foi e leai sona ai. Ma le taaloga i le va o Lepea ma Moataa, na manumalo ai le afioaga o Lepea i le itupa alii e 6 i le leai a Moataa. Ae i le taamilosaga soka a le Oceania Football Confederation, le Men's Olympic Qualifier lea o lo o faia i Suva i Fiti, o le vaega o le Group A o lo o tauva ai Samoa i le taaloga a Solomona ma Amerika Samoa, na manumalo ai Solomona i ai e 6 i le leai. Ae i le taaloga a le au a le atunuu ma Niu Sila, na faiaina ai foi Samoa iā Niu Sila i ai e 6 i le 1 a Samoa. I le Group B, o lo o i ai le au o Fiti, Vanuatu, Papua New Guinea faatasi ai ma nai o tatou uso mai Tonga. O le taaloga lona lua a le au o Samoa, sa i ai sona avanoa mo suega siampine o lea foi tauvaga, i le au o Sauni e feiloai ai ma le au o Solomona i le vaega o le Group A, ae o Niu Sila o le a taaalo ai ma Amerika Samoa. Ia, o le faaiuga lena o tatou tala i taaloga mo le amataga o lenei foi vaiaso, ua mafai ona tuufaatasia ma auina atu aua lava lau faafofoga mai, ona o le fesoasoani malosi mai a le Faleofu Agalelei Agalofa, le Pivas Boutique, Togafuafua ma Saleufi. Manuia tele tiute ma faiva o le a feagai ai si o tatou atunuu i le faaiuga o lenei aso, ia aemaise foi o lavasiga o totoe o lenei foi afiafi. Manuia lau tapuaiga le alofaiva o lau tama fanau le Manu Samoa i le taaloga i le aso a taeao. Ae mo le taimi nei, faasoifua ia le paia lautele o si o tatou atunuu. Malo lava Iulai mo le tatou lipoti maeaea o tala o taaloga o lo o fia faafofoga ai si o tatou atunuu, aemaise lava o le suiga faatopetope o le tatou auala malu Samoa lea ua toe faia nei ona o maluaga i nisi o tama taaalo. Ae ia manuia tele ia lau tapuaiga, ia aemaise ia o tiute ma toe lavasiga o lenei afiafi, tatou toe feiloai i le Aso Lulu. Alofa tele atu, faasoifua ia. Soifua. Ia, na ua faafofoga ia si o tatou atunuu ia, i tala i taaloga e pei ona fofogaina foi e le toa nei a Iulai Gale, faafetai tele ia mo tala i taaloga matagofie. O le vaega tonu lava lea lea na fia manino ai le atunuu, ona o lea ua i ai suiga o le tatou au, ia, i, ona o lea ua faaalia e i ai nisi o le au manunua lea ua mafua ai ia ona faia lea tulaga. A, e pei ona Pei o le suiga na ua i ai a pei o le tuala na ua a na ua sui ia le tuala le le taalo le wingi a pei na ua sui. Ia ae tausia ia a po o le a lava le suiga o i ai le au ia ae ou te iloa lava ia e o ai foi na la sui atu ia Tuala ia o se se tasi foi o filifilia ia e agavaa ia ma lelei foi lana taalo ia a masalo o tatou e tatau ona tatou manumalo i le taaloga lea ma Lusia. A o taaloga e tatau ona tatou malo i Lusia pena foi ia ma Sikokilagi ma Iapani ma Ealani. Kau kau malo uma e auna e fa. Ia ae pau lava le mea ia ia a malo i taaloga e lua ia pe tolu foi ia ua tatou olo i le quarter final. E tatou tapuai, tapuai tatou taaloga tatou au le aso lea mo le silafia le atunuu a. O le 14 ia le le au lea na piki muamua e le alii faiaoga o Asi Tuala sa i le 14. Ia. Lea la ua me'i mai ia Asi Tuala ua le mafai lava ona faatinoina le taaloga. Lea la ua see atu le alii o Henry Taefu lea la i sa i le nofoa o le faaleoleo i le tulaga 12, numera 12. Ae see ifo le alii o Reynold Lilo i le tulaga 13. Lea na i Alapati, a lea la ua see loa la Alapati i le numera 14. A tatou talosia ia nei suiga e le faigofie ia fetuunaiga o tulaga, ia ae tatou faamoemoe i le Alii malosi e foai ia i le au taaalo ia a le Manu Samoa i nai alo ma fanau o le a tauina le taua o le ipu o le lalolagi. Na, tapuai fale tatou au le aso taeao, ia, a fai foi fai sau tatalo lenei aso e manatua ifo le tatou au, tatou Manu Samoa i lau tatalo. A, manatua e power of prayer, e moi lava o le a foi tatalo Lusia latou, ia ae e tauaga fai se tatou tatalo o lo pe o malosi atu le tatou faatuatua. Ma le tatalo ma le faatuatua, e malo ai au. Po o le tatalo foi ma le faatuatua. Aua o le mea malie, malie ia le fesili a le isi alii na na fai. Alo loa Manu Samoa ma ma Ausetalia i le mea lea na faiaina ai Ausetalia i le 2011. Ma o se taaloga e le uma le fia talanoa i o tagata. Ae fai mai faafetai, ae fai mai tala a le isi au tama Samoa na la e faalogo atu la le alii Samoa e na au i le au Ausetalia ona e palagi si ona tama. Fai mai tala a le Samoa lea, faafetai tele lava le Atua i lou alofa i le Manu Samoa. Ae oso atu lava lau tama fai mai, He! Lona uiga e le i alofa le Atua ia Ausetalia, a? Fai faalelei au faamatalaga. A? E, e, sa, e, e, e alofa le Atua i au uma, a o le tala ia e masani ai, may the best team win. A? O le au lava ia na malosi ana tapenaga ma faaaoga tatau le polo aua ne i ni mea sese, o le auga e faamanuiaina. Tatou tatalo la mo le Manu Samoa, ia aua aua lava ne i sala soo, mo le isi vaega e tele ina na tuli ai e isi au ia, aemaise le atu Europa o le Sikotilagi ma Aialagi lea tou te pulu, tuli ai sala. Ah. Talo pe talo a a i foi le igoa a Iefata. A fai mai, E le tuai ia aumaia ia te au le au vaega ia, a aumaia lou fili ia te au. A ae a ou foi atu, o se lava e muamua mai, o ia lena e fai o se taulaga ia te oe. A tau tatou tatalo faapena, a A le Atua e, aumaia le fili o lima, aumaia au nei o lima. A o le taimi lava ou te foi atu ai oe i o i Samoa, o ai lava i latou e muamua mai, o le a oso atu ai loa taulaga. Muamua muamua le media, osi ai loa taulaga le media. Faatalofa atu ia Johnny Tauti, malo brother, malo lava le mafuta mai Melepone i Ausetalia. Faamanuia le Atua ia te outou. Ia, ia te oe ma le aiga, ia, ou te iloa Johnny le kapua'i a le kangaroo, a, kapua'i pea oe i lau kangaroo, ae kapua'i pea makou o le mate o Manu Samoa. Talofa e Vile, ia, o a mai, o lou mafuta mai e Vile, Malaeulu i ina i Sini, Ausetalia. O a mai le tau i Sini, le ua faalogoina ia fai mai isi o amata ona sama, vevela, a, koe kiki foi kumu ngai moles foi ia le ao, ia e sefe ai le isi lana ea ae alu e nofonofo ai i ina. Ia i le molo ma le vevela. Vevela. A mate a mate mea lea a a aemaise le taimi lea agai atu i Kerisimasi a e ma le tausaga fou. Ia ae e se tamaitai lea o Tagaloa ML le le fua. O lea mafuta mai fai mai faafetai la mo le share o lea faalogologo atu manuia le polokalame. Se tamaitai le faalogologo mai ai le leitio a e masalo foi na e i luga foi i le tatou YouTube. YouTube. Ia ae tele Malo lava. Comment mai. A Malo le mafuta mai. A o le Manuia ia. A o le tulaga lea e tatau ona tatalo ai le tatou o ai aumai au nei o lima, fa, a fai matou foi atu i Samoa, o ai lava e muamua mai. Faaaoga e osi ai le taulaga. Osi atu ai loa le taulaga, aua lava ne i muamua se isi o outou. I'm so kind au pe aumai, ai osi le taulaga ia te outou. Ala ka o se tapese, Ioe. foi mai. Foi mai o le faafetai nai a tatou kamupani e le mafai ona galo ma e faafofoga ai loa tatou tala mai Samoa. Don't go away, we will be right back. Calma, kiki a. Ioe, koe kiki a. o lenei ua i ai le uiga. O fupapae ua sinasina, Sulugia ai o foliga, o le alofa ua faasinoina. Ua tasi ai oe ma au, i luma o le Atua mamalu. Tu mai a, tu mai a lou lima se i laeiina i le mama. Ua uma ona ou saunia. Mai le tele o tausaga, a o lenei ua i ai le uiga. O fupapae ua sinasina, o fupapae ua sinasina, Sulugia ai o foliga, o le alofa ua faatinoina. Ua tasi ai oe ma au, i luma o le Atua mamalu. Lau mama, lau mama lea, se tuuina atu, E ia te au le agaga fiafia e toe faatalofa atu ai ia i lau faasausauga le atunuu pele, ia aemaise nai a tatou paaga ma uo mamae o lo o mafuta mai le tatou pakalame lenei, ae usi mai a lau faafofoga o se faaopoopoga nei o tatou tala mai Samoa. E tomua atu e tatou tala, ua faamaonia mai e leoleo le taofia o ni alii talavou se toatolu i le vaaiga a leoleo i le taimi nei, e faatalia ai le aso e tutulai ai luma o le faamasinoga ona o moliaga ua faia faasaga ia i latou. O i latou nei o lo o tuuaia i lo latou faaoolima i se tamā faipisinisi mai Saina o lo o alaala i Lotopa i le faaiuga o le vaiaso o le lua vaiaso ua mavae. I suesuega a leoleo o lo o taua ai i se pepa o faamatalaga o le afiafi o le aso 14 o le masina lenei o Setema na faatino ai e nei alii talavou lenei soligatulafono. Na faaalia e leoleo faapea na gaoia e nei alii se ato faafafa mai le taavale a le tamā e pei ona aafia ma e ona nā uma i latou nei e pei ona tuuaia i le faatinoina o lenei soligatulafono. O le isi alii e faapea na faatalanoaina le tamaloa Saina lenei, a o le isi alii na ia se'i faamalosi le ato lenei o lo o i ai totonu o lo o i ai totonu se tino i tupe e oo atu i le 23,000 tālā Samoa. Na faaalia e faapea sa faaoo-lima nei alii e toalua i le Saina ina ua taumafai isi tamaloa e tuliloa le isi alii lea na tamoe ma le ato faafafa o lo o i ai i totonu lenei seleni tele. Na oo atu leoleo i le po lava lea ma suesue le mataupu ma maua mai ai le toatasi o alii nei e toatolu ma o le aso Gafua na se i mavae atu nei o le vaiaso ua mavae na sosoo na sosoo ai na maua ai le isi toalua ma molia uma ai uma ai loa le toatolu lenei. Ua faaalia e leoleo le aso muamua o le masina o Oketopa lea e tutulai ai latou nei i luma o le faamasinoga e tali o latou moliaga. Ua faaalia foi e 21,545 le tino'i tupe na mafai ona toe maua mai e leoleo atoa ai ma ni pusa moa faapea ma ni fagupia mai alii nei o lo o tuuaia i lenei soligatulafono. I nisi o tala o lo o teena uma e ni alii se toalima o latou moliaga o le faaoo manua e pei ona molia ai e le itu a leoleo i se faalavelave o lo o tuuaia ai i latou uma nei i lo latou faaoo-lima i se alii na faatea ma le afioaga o Matautu i Falelatai. Na tutulai i latou nei e toalima i le taeao nei i le Faamasinoga Maualuga e aofia ai Tumua Iosefa, Senio Ene, Peleti Paulo, Richard Tulua, ma Keleia Faleiva e tali o latou moliaga e tauala atu i a latou loia, ma o lo o latou teena uma nei moliaga o le faaoo-lima e pei ona tuuaia ai e le itu a leoleo. O lenei faalavelave o lo o faaalia ai faapea, na mafua ona faaoo-lima nei taulelea e toalima i le alii e pei ona aafia, ona ua toe vaaia i totonu o le latou afioaga. Peitai o lea o lo o faatea ese ma le afioaga, ona o tuuaiga o lo o faia faasaga ia te ia, i lona toe faia ona faigaaiga fai faamalosi se i tulou, i lona lava fafine fai. O le taeao nei foi na tulai ai le matai talavou lenei e pei ona tuuaia i nei faiga le alofa, e pei ona tuuaia ai i lona faia o ni faigaaiga i lona afine fai se i tulou. Ma tuuina atu ai foi lana tali tetee e tusa ai o moliaga ua faia e le itu a leoleo faasaga ia te ia, e tauala atu i le alii loia o Afamasaga Michael Soonalole, ma e le o mafai ona faailoaina le igoa o le alii lenei ona o puipuiga i sisenetiti na aafia. Na faatonuina o ia ina ia aumau i Vaigaga ma ua sa sa lava ona toe latalata i Matautu Falelatai pe toe faafesootai senetiti na aafia ma le nofoaga na tupu ai lenei faalavelave e faatalia ai le masina o Me o le tausaga fou e faatoa amatalia ai le iloiloga o lana mataupu i luma o le faamasinoga. E le fou lenei Tulafono aemaise lava i tagata faigaluega uma a le Malo e pei foi ona faailoa e le Afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu ia Afamasaga Doctor Caroline Fuatai i le au faasalalau ia le avanoa o lo o tua atu nei i tagata faigaluega uma a le Matagaluega o Ulugalii pe o lo o i se mafutaga o se faigauo e le mafai ona toe faigaluega faatasi. O le faaiuga o le tausaga nei lea ua saunoa Afamasaga e tatau ona oo atu i ai. Ua faia se faaiuga a se ulugalii po o se ulugalii faapouliuli se i tulou, po o ai e nofo e faigaluega i le Matagaluega, ae po o ai e faamavae, ona o Tulafono lava mo so o se Matagaluega e le mafai ai ona faigaluega faatasi. E le gata foi i lea, ae ua saunoa Afamasaga e faapena foi i tagata e vavalalata sootaga pe aiga foi, ona o lea ua avatu se tusi mai le Ofisa o le PSC ina ia vave faia i ai se gaioiga a le Matagaluega mo tagata uma e i ai sootaga ae o lo o faigaluega faatasi ina ia tuua e le isi le Matagaluega ae faigaluega le tasi. O lenei lava Tulafono na mua'i faamalosia le Matagaluega o Leoleo ma tuuina atu ai se poloaiga i ulugalii e oo atu 23 a Matagaluega o Leoleo ina ia faia a latou faaiuga po o ai e faaauau ona galue ae o ai e faamavae ona e le mafai i lalo o le Tulafono ona faigaluega faatasi. O lenei Tulafono mo le silafia o le Tulafono o lo o faamalosia i lalo o le Tulafono Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo o Samoa. I le tatou tala mulimuli ua toe nei o ni nai aso ona faamanatuina loa lea o le 10 tausaga o faanoanoaga, 10 tausaga o le loimata tamaligi, ma le 10 tausaga o le lē mautonu ma le faateia e pei ona ufitia ai Samoa atoa i se ao pogisa ona o le tsunami e pei ona aafia ai le tele o afioaga i le matā Aleipata. I Lalomanu lava ia, o lea ua amata toai taunuu le aiga o Taufua e pei ona fuafuaina mai le faamanatuina faatasi o le latou faatasiga e tatalaina i le Aso Toonai nei, a o lumanai ai sauniga o le faamanatuina o le 10 tausaga i le Aso Sa a sau nei. E pei ona saunoa i ai Faafetai Taufua, le sui sooupu o lenei aiga, Ma o ia foi o se tasi ne faasaoina mai lona soifua mai lenei faalavelave faalenatura matautia, na ia faaalia ai e le mafai, le mafai ona galo seia oo mai le oti. E 14 toatino o lenei aiga o Taufua lea na maumau o latou soifua i le tsunami, ma o le ala lea o le faamanatuina pea lava pea e lenei aiga i tausaga taitasi o le aso 29 o Setema e pei ona fano ma maumau ai soifua o fanau, o uso, o tuagane, aemaise lava o si o latou tama matua. E silia ma le 300 sui o le aiga o Taufua mai atunuu eseese o le lalolagi lea ua malaga mai ona o le latou faatasiga e amatalia ai le patipatia ma le faamanatuina o lenei faalavelave faalenatura lea o le a faatautai ai se sauniga taua i le malumalu o le Ekalesia EFKS i Lalomanu i le Aso Sa o lumanai nei. Na saunoa faafetai, na saunoa faafetai O lenei faatasiga e tai 5 tausaga ma fai, peitai, ua malilie uma e faataunuu i le tausaga nei, ona o lea, e atoa tonu ai lava le 10 tausaga talu ona faamavae atu i fanau pele, o uso, o tuagane, ma le tama pele i o latou loto ma agaga ona o lenei faalavelave faalenatura. Ia le faafofogaaga a si o tatou atunuu o uo ma paaga mamae a le tatou nei a tala mai Samoa, ia o se faaopoopoga na o tatou tala mai Samoa e pei ona tuuina atu. O le tatou tala mulimuli lea ua tuuina mai, ua faaalia e leoleo le mataupu i se tinā Samoa e 33 tausaga lea na lipotia mai Kuala Lumpur e pei ona fesiligia pea e le toatele o nai tatou paaga le tuuaia le tiaina o sana pepe i se tasi o lapisi o se fale le taua se i tulou. E le i oo atu lava faamaumauga o lenei mataupu e pei ona lipotia mai Meleisia, ma o le ala lea o le le mafai ona latou molia pe suesueina lenei mataupu e pei ona lipotia mai. Na saunoa le Afioga i le Komesina o Leoleo ia Su'a Fuiavailili Iken Kyle i le au faasalalau e faapea e le o i ai ma se latou suesuega o faia e ala i lenei mataupu e pei ona fesiligia ai i latou e le au tusitala ona e le i oo atu lava ni faamatalaga o suesuega na faia i Meleisia i lenei tinā mai Samoa nei. O le amataga o le masina lenei, lea na faamaonia mai ai e le Matagaluega o le Va i Fafo, o lo o galulue faatasi ma sui ofisa suesue a le Malo o Meleisia i le mataupu a se tinā Samoa, lea na taofia ma molia e leoleo i Meleisia i masalomiaga i lona tiaʻiina o sana pepe fou. Ia, o le faaiuga ina o tatou tala mai Samoa, pei ona faafofoga ai si o tatou atunuu mo se isi ona faaopoopoga, ia, i le aso a taeao, ia, ae faafetai tele le maimoa mai, ia, i nai a tatou tala, ia, pei ona otooto atu aua lava lou silafia i mea o lo o tupu i totonu o si o tatou atunuu. A o le taimi nei, a tatou o i sina faafiafiaga pupuu nei, taliu mai, faaiuga o le tatou polokalame tauafiafi ma le Lobe. Alofa. Alofa. What's that? Crikey, can I have a taste, mate? Inu, ka muli muli. Fa'afetai. Very manaia. Hey, come on down. Ua uma. E tāua lou malamalama lelei i aiaiga ma tulaga manaomia mo le faaooina atu o le eletise i lou maota po o le pisinisi. O lau tusi, ko i kia uma rongo Uma, ko hea le eletise. O ina koe alofa. Wai ana whai mori whai leiseni. I whaapewheka i wai so sisi ngā mea. Iai, ka whai mori e whai longo leiseni e whaakanga lalo kula fongo le pisi. Kau sa inga pe vika o venga o kisi. O mea fui pe vika. No permit, no power, brother. Mo nisi faamatalaga valaau mai le 655 o po o le 65547. Fresh boy on the beat. There's no other views like the Sky View Villas. Perfectly located in mountains, 800 meters above sea level, these beautiful self-contained villas have the perfect balance of resort and island living. We are surrounded by beautiful lush gardens and panoramic views of Apia and the Pacific Ocean, and still a short drive to the city. Meet our friendly and professional staff who are waiting to make your stay better than your last. So what are you waiting for? Island getaway can't get any better when you're staying with Skyview Villa. Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu ia, i le toe taliu mai nei o le tatou polokalame i lona vaega faaiu, ia, o le polokalame ia, e tautua mo oe, ia, e ala i le logologo puialii i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu, aemaise o nisi o polokalame faagasolosolo. Ia, e pei ona fai atu e le tuua i lalo le agaga faafetai i nai a tatou pisinisi ma kamupani, ia, e pei ona faailo atu i a tatou ads o lo o tuuina atu pea, le Cafe La Toronto, ia, mo so sou manaoga tau taumafataga, asiasi ai i Saleufi, ae le gata i lea o le tatou Fexco, Samoa Limited, ia, lana faiga paaga ma le Cafe La Toronto o lo o faaauauina pea, ia, pe a e taumafa i ina i le Cafe La Toronto, tapa sau voucher e mafai ona tala sau seleni mai fafo i se rate sili ona faamanuia loto. EPC, Malosiaga Pule, Pulega o Malosiaga Tau Eletise, faatalofa atu ia, i le Pulega ma le Aufaigaluega atoa, malo lava le tautua ia Samoa e ala i le tuuina atu o le eletise i so o se vaega o le atunuu. Pulega o le STA po o tagata tafafao maimoa mai fafo, malo lava le Afioga ia Faamatuaino, e le gata i lea o le Pulega ma le Aufaigaluega i le suiina atu pea o le tatou feau taua, ia maua pea se Samoa lalelei i so o se taimi o le aso, e ala i le galulue faatasi ia o nuu ma afioaga. Samoa Stationery and Books, malo lava le afioga i le Tootooalii, aemaise o le Pulega ma le Aufaigaluega, manatua o lea ua faia le pau ma le loto o tamaiti, asiasi ai ma le fanau, ia faatau se meaalofa mo tamaiti, a ua leai foi se ofu fou, ia o lo o maua ia se meaalofa i ina e ala i sona see vae, ia po o le itu tau meaaoga aua e aoga i le faaauauina pea o aoaoga mo le lumanai. Wilex, faatalofa i le afioga ia Tagaloa aemaise o le susuga ia Nathan, ia ma le Pulega ma le aufaigaluega. Malo lava le tautua atunuu, pei ona fai atu, suka laki, tofo lelei o le kokoloa, aemaise o le nonu juice o lo o tuuina atu ia i le tele o tatou maketi i fafo i te maua ia i le latou kamupani i i le Lata. Freight Plus i Vailoa, lagolago tatou faamanuiaga o Aso Soifua ma Aso Fanau. Faatalofa le afioga ia Tuiloma Ramona, aemaise o Faumui Wayne, ia, le alii faipule, ia, aemaise le pulega ma le aufaigaluega. Malo lava le tautua e le faigofie la outou pitolaau, ia, i le tuuina mai pea o faamomoli mo nai aiga i Samoa nei. Malo le tautua atunuu. Skyview Villas ma le The Well Venue i nai Tiapapata, ia, o le lagolago o tatou talatau. Malo lava, ia, i le pulega ma le aufaigaluega. Faatalofa le faletua ia Madeline Fong, aemaise o le aufaigaluega atoa. MS Rental, le afioga ia Alovao, le pulega ma le aufaigaluega. Manatua, tatou ia amata ona malaga mai, ia, aua le loto tamaiti ma le Kerisimasi, a e susu i o le MS Rental, e rent sau taavale faamolemole tau i ai na e silafia i luga o le Loa Bay e toesea ai le $100 o lau pili o lau taavale. Faiga paaga na a le tatou auaunaga nei a le Loa Bay, ia, ma le tatou kamupani taavale agalelei a le MS Rental, ia, pe afai e te faaaogaina le tautua a le MS Rental. Beaver's Boutique, lagolago malosi i talo i taaloga, faatalofa le afioga i le faletua ia Maria, Pulega ma le aufaigaluega, faafetai tele lava, ia, mo lenei auaunaga e ala, ia, i le lagolagoina pea o tatou tala i taaloga mo sousou manaoga tau laei, asiasi ai le latou lalau tui Saleufi aemaise o Togafuafua. Motoga Complex, e le toe tau faailo le auaunaga a le Motoga e ala i taavale totogi, o le faletalimalo sili ona matagofie i ai uma totoga, faatautogaina, ia, mea e te manaomia pe a e fai malologa i ai, ia, ma lau paaga po o lou aiga, ia, inā le Motoga, aemaise o le latou itu tau meafale, manatua o na e mafai ona oka online, piki i nei, ia, ia so o se meafale aua lava ou aiga i Samoa nei. Ia, ma le tatou vailima, ia, le pia lava lou atunuu, tatou ia alaala i Niu Sila o lo o faia pea le faapitoa lena, aua ne i e misia, ia, o lo o tuuina atu pea le tatou ad a le vailima, le numera e te maua ai i ina i Niu Sila, ia, aua lava so o se faamoemoega o pati, o aso fanau, o a lava faatasiga, ia, o le vailima lava le pia a lou atunuu ma lana lava tau taumafa pulea. Ia, o nisi na o kamupani pisinisi Mister Gago, lea o lo o agalelei mai pea tatou te faifai mea faatasi ina mafai ona tuuina atu pea le tatou polokalame lenei i aso taitasi. Ena, malo, malo Mari, ia le gata foi o faamalo atu i tatou news matagofie pei ona e fofogaina, e le gata foi lea o le faalauiloa atu foi o nai tatou company pisinisi. A o le taimi nei, ia, o lo o tausaili se tatou company ia latou te sponsorina tatou news. Oh, ia ua uma foi le tautua i le tatou Arco Group. Momoli atu ai le faafetai lava. Faafetai tele lava Arco ma Group. Soe, ia, ma Vavasa, Ia. ma Miri, ia, aemaise o le tatou company i nei foi masina, latou lagolago ai tatou tala mai Samoa, faafetai tele lava. Ia, e le uma ai tatou faiga paaga nei e toe faaauau, ia, ae faafetai tele, ia, mo le tuuina mai pea, ia, o le lagolago e ala i tatou polokalame. O le tatou breaking news la ua i ai, ua vaai atu Mari fai mai o le folau nei breaking news na folau ia na ua foliga mai Le auuso, le auuso na ia folau na Israel ma John. Lea ua filifili o le a o e taaalo mo lo la atunuu o Tonga e ala i le tatou taaloga lea o le lakapi liki e pei ona release mai e le tatou Tala mai Tonga, ia, lea ua talia e le Tongan National Rugby League, ia, le Taitaifono ia George Koloamatangi, ia, e pei ona ia faasilasila aloaia i le aso, ia, ua faaalia le agaga fiafia, ia, o Tonga, ia, o le atunuu foi o Tonga, ona o se tasi nei o alii taalo malosi Israel, e le toe tau faailo e pei ona i ai le feteenaiga ma le lakapi a Ausetalia i le lakapi Iuni, ona o nisi o lafoga. Ia, e tofu lava le tagata ia ma lona aiatatau, ia, e faaali ai lona finagalo i luga o upega tafailagi. Ah. O le mea e na manaia ai le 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 a foi a le manao foi na auso e taaalo mo le lakapi liki a Tonga. Ia ona o la e o lo o solotee le au lakapi a Tonga lea sa masani ona taaalo. A ia ona o le tuliina foi o le latou coach foi sa i ai. Ia a lea la ua e omai loa le toalua lea, ia lea la ua pei foi ua mama foi se avega latou ia i le au au lakapi liki a Tonga. E la maua foi nisi foi lele e fesoasoani atu foi aua o lo loma nei taaloga a Tonga ma Ausetalia, ia pena foi ma po o ai le isi atunuu na e taalo ma Tonga i le faaiuga o le tausaga nei. Ia a mea la na ua fiafia ai le au lakapi liki a Tonga, ia e avatu nei a e le o taalo mo ni Ausetalia, a e le o taalo mo Ausetalia, na o le au lakapi a Tonga na e taalo ai. E le o afaina fua le au lakapi a Ausetalia latou ia, ae masalo o le a i ai foi le feteenaiga. Ia, o le a tetee foi le au liki Ausetalia latou, ia, ona o le toatele foi o le au liki na sa tetee foi ia Folau, ia, ona o e au foi latou ma le lakapi uni, a, ma e toatele foi nisi o lo o itupa lea lona tolu po o le K o lo o taaalo liki, ia, ae afai la e avatu Folau e taaalo i Ausetalia, ia, o le a faitio foi latou. Ae faafetai o lena e taaalo lava mo Tonga, manatua o Tonga e le o, Taalo lava ia mo lona e le o kee Tonga. La e tatala. Tala i Tonga. Ah, ia, pei, pei o pau na tatou news na, breaking news na lauina atu. Ia, ma manatua e foi le tatou taaloga le tatou Manu Samoa i le aso taeao. Ua tea i le 11, ua ili faaili a le lofalii, ua amata le taaloga. Ae kuata e tea ai le 2 i le 1, ia ae ili le faaili lofalii, 40 Samoa i le. I le leai a Lusia. Nei, tuu pea ni ai e 15. 45. Tele e le iloa e Lusia ia. Na kaufaga le mea lelei. Faatalofa atu ia Johnny Tauti, talofa brother. Mika Solaiete, hello. Ia, o Johnny, ia, Pio, ke whako le kaka o Pio. O le, o le whaawhiwhi kangaka i, hi Tom, where have you been? O mafuta mai Tom. Ia, ki ngā ngai loa i Tom, o le uva ve au Seattle, e mafuta mai lava. Alofa tele atu brother mo oe ma le aiga. Ia, aemaise o Tuilimavalu. Hi! O le Ae uiga toe faafetai atu foi i le tatou Ako Group, ia manatua o lo o saili pea se tatou sponsor ia mo le tatou news. Kei loa. Faapea nge ia tau me sau sponsor news. Ia o po se tisi o tatou company ia o lo o faasalalau, ia afai o nai te manao e sponsor, ia ne toe extra laitiiti ia, ia afai foi e isi company e le o faasalalau o le taimi nei a o lo o manao ai, Tele le avanoa. Manatua tatou news lava ia, o lo o tulituli tatao mai lava i le tatou atunuu i fafo, ia aua lava le silafia foi ia news a tamaitai lea o Marietta. Ah, ia, o le taimi nei a tau Mari, ia, ona Faalava oe. Faalava, oh, faalava. Ae le i oo ina faalava lou tootoo e toe faatalofa atu ai ia Stanley Malu, Eli Elia Leota o lo o mafuta mai i ina i Aukilani. Malo lava le tauatai ia Misa Laigatoa, ia e le gata i lea i Makulata, ia ma Fua, Ia, o lo o mafuta mai Brisbane i Ausetalia, malo lava le tauatai i nei aso. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. A, i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, ua faalava ai foi ma lou tootoo, Ia, e faatalofa atu ia Filipo Leolai, faafetai lava Filipo le mafuta mai, ia mai latou uma e le mafuta mai, ia afai foi na tele e le o mafai ona mailoa atu ia outou. Ioe, faamanuia le Atua ia te outou. I latou le alo mai le website, ia le gata foi lea o le Simple Reader app, e pei ona i ai ia tamaitai lea o fai foi tamaitai lea ua faailoa atu analeila o Tagaloa, Tagaloa ML le fua la e mafuta mai ia i tatou website. Malo lava le mafuta mai. Faamanuia le Atua ia te outou uma, alofa tele atu. O le a se gagana ua le tautamalii ia i lau faafofoga, ia o le agaga lava i maua nei, o le maua o le ata, maua le fiafia, aua le faamamafa faafitauli o lenei olaga. Faamanuia le Atua ia te outou, tatou toe feiloai i le aso a taeao, manuia faiga malologa lenei po, faasoifua ia. Mwah. God bless. Big shout out to DJ Noise, Noise. Someone told me long ago there's a calm before.